Symud ymlaen I adran y Merlod Cymreig, yr adran B yma ym Mhabell y Cyffyle, ac mae'r dosbarth gyntaf yr Ebolion dan sylw, a 7 heled sydd yma gyda ni. Ie, 7 wedi dod mewn ac yn beirniadu y gystadleuaeth yma. Mae da ni Mrs Vicky Stevens. I chi yn ei gweld hi yn ei gwyrdd yn y canol fyny, ac yn hynod o brofiadol yn cadw yr adran B, a tipyn o ddiddordeb yn byd rasio ceffyle gyda hi hefyd o ran ei chefndir. Mae'r adran B wrth I ni edrych ar y Merlod Cymreig, mae nhw ar yr rhestr sydd dan fygythiad mewn gwirionedd, yn dyn ni, y rhestr prin. Gaethon nhw I osod ar rhestr rhyw 3 neu 4 mlynedd yn ôl, a just I wylio mewn ffordd, bod y niferoedd sy'n cael eu cyfrestru wedi lleihau. Ond mae'n diddorol bod nhw ar y rhestr yn y Deyrnas Unedig, ond mae yna llwythi ohonyn nhw ar y cyfandir, a llwythi ohonyn nhw yn Awstralia hefyd. Felly, dwi'n siŵr os ydyn nhw'n mewn bygythiad mewn ffordd. Pam bod yna gymaint o ddiddordeb dramor? Dwi'n meddwl yn hanesyddol, y llwyth allan I Awstralia gyda brydfa Western pan nathon nhw emigreiddio allan yna. A hefyd, maen nhw'n boblogydd ar y cyfandir fel cyffyle I croesi I wneud cyffyle Ponies chwaraeon. A maen nhw wedi bod yn hynod boblogaidd allan yn y cyfandir ar gyfer I groesi hefyd. Mrs Vicky Stevens yn beirniadu, a mae da hi ambell I beth ar i'r rhestr o beth ydw I ddim yn hoff ohono fe. Enghraifft, dim gormod o farciau gwyn. Bod lliw ddim yn gymaint yn ni o ystyriaeth, mae hwnna'n rhywbeth sydd yn gallu tynnu sylw. Yndi mae yn bendant, mae rhai yn licio fel bod nhw wedi marcio yna, a beirniad eraill. Mae'n lot o well gyda nhw bod nhw'n chydig bach mwy blaen, so? Mae yna lun dad yn ei nawr o deip yr adran B. Dyma batrwm o'r ferlen, y Merlod Cymreig. A Merlod marchogaeth I blant yw rhain, cofia. Dyna oedd y nod pan sefydlwyd yr adran yma. Wedi cael lot o ddylanwad yr adran A, ac wrth gwrs yn hanesyddol, y cyffyle Bab a Arab wedi dod yn rhan o'r rhain I gael y teip ar gyfer marchogaeth. A beth bydde hwnnw yn ychwanegu ato fe trwy gyflwyno'r Arab? Yr Arab, y pennau, quality, so, mae hwnna wedi bod yn bwysig iawn, a ti'n gweld weithiau yn yr adran B bod y ddylanwad yna'n dod trwodd mewn rhai ohonyn nhw. Vicky Stevens a'r Stewart, mi fydden nhw'n brysur, mae'n debyg bod hi'n rhoi cyfarwyddiadau'r Stewart, eisiau dechrau tynnu nhw fewn. Gan gofio I hoedran, yr rhai ifanc, o ti'n sôn ac yn crybwyll bod ti moyn creu ceffyl a'r potensial I farchogaeth, felly wyt ti yn gallu dechrau gweld le fydd na le I gyfrwy? Yn bendant, so. Mae'n rhaid bod yr ysgwydd y ffrant yna bod nhw'n symud ac yn tracio fyny yn dda hefyd. Ac dyma ni, dyn ni'n gweld bod hi wedi dechrau tynnu fewn 2-1-8 sydd yn gyntaf ar hyn o bryd. Wel, dyma Gareth Roberts yn dangos yn fan hyn. Philbin's Rocketman, dan ofal Gareth Roberts. Allan o'r march Milcroft Isgaroc a'r gaseg Rotherwood Wild Rose. Felly megis dechrau mae'r beirniadu fan hyn. Mae'r adran B wrth I ni edrych ar y Merlod Cymreig, mae nhw ar yr rhestr sydd dan fygythiad mewn gwirionedd, yn dyn ni, y rhestr prin. Gaethon nhw I osod ar rhestr rhyw 3 neu 4 mlynedd yn ôl, a just I wylio mewn ffordd, bod y niferoedd sy'n cael eu cyfrestru wedi lleihau. Ond mae'n diddorol bod nhw ar y rhestr yn y Deyrnas Unedig, ond mae yna llwythi ohonyn nhw ar y cyfandir, a llwythi ohonyn nhw yn Awstralia hefyd. Felly, dwi'n siŵr os ydyn nhw'n mewn bygythiad mewn ffordd. Pam bod yna gymaint o ddiddordeb dramor? Dwi'n meddwl yn hanesyddol, y llwyth allan I Awstralia gyda brydfa Western pan nathon nhw emigreiddio allan yna. A hefyd, maen nhw'n boblogydd ar y cyfandir fel cyffyle I croesi I wneud cyffyle Ponies chwaraeon. A maen nhw wedi bod yn hynod boblogaidd allan yn y cyfandir ar gyfer I groesi hefyd. Mrs Vicky Stevens yn beirniadu, a mae da hi
ambell i beth ar i'r rhestr o bethau dwi ddim yn hoff ohono fe. Enghraifft, dim gormod o farciau gwyn. Bod lliw ddim yn gymaint yn ni o ystyriaeth, mae hwnna'n rhywbeth sydd yn gallu tynnu sylw. Yndi mae am bendant, mae rhai yn licio fel bod nhw wedi marcio yna a beirniad eraill. Mae'n lot o well gyda nhw bod nhw'n chydig bach mwy blaen, so? Mae yna lun dad yn ni nawr o deip yr adran be. Dyma batrwm o'r ferlen, y Merlod Cymreig. A Merlod marchogaeth i blant yw rhain, cofia. Dyna oedd y nod pan sefydlwyd yr adran yma. Wedi cael lot o ddylanwad yr adran A. Wrth gwrs yn hanesyddol, y ceffylau bab a arab wedi dod yn rhan o'r rhain i gael y teip ar gyfer marchogaeth. A beth bydde hwnnw yn ychwanegu ato fe trwy gyflwyno'r arab? Yr arab, y pennau, quality, so, mae hwnna wedi bod yn bwysig iawn. A ti'n gweld weithiau yn yr adran by bod y ddylanwad yna'n dod trwodd mewn rhai ohonyn nhw. Vicky Stevens a'r Stewart, mi fydden nhw'n brysur. Mae'n debyg bod hi'n rhoi cyfarwyddiadau'r Stewart. Eisiau dechrau tynnu nhw fewn. Gan gofio i hoedran, yr rhai ifanc, o ti'n sôn ac yn crybwyll bod ti moyn creu ceffyl a'r potensial i farchogaeth, felly wyt ti yn gallu dechrau gweld le fydd na le i gyfrwy? Yn bendant, so. Mae'n rhaid bod yr ysgwydd y ffrant yna bod nhw'n symud ac yn tracio fyny yn dda hefyd. Ac dyma ni, dyn ni'n gweld bod ni wedi dechrau tynnu fewn 2-2-1-8 sydd yn gyntaf ar hyn o bryd. Wel, dyma Gareth Roberts yn dangos yn fan hyn. Philbins Rocketman, dan ofal Gareth Roberts. Allan o'r march, Milcroft, Isgaroc a'r gaseg Rotherwood Wild Rose. Felly megis dechrau mae'r beirniadu fan hyn. Mrs Vicky Stevens, dyna yr un sydd yng nghanol y cylch, llyged pawb arni hi, a'i llyged hi ar yr rhes o'i blaen. A'r hesed sy'n o'i blaen yn cynnwys yr Ebolion yn y dosbarth yma. Dosbarth cynta, yr adran B, y Merlod Cymreig. Dyma ni, dwi'n meddwl bod i wedi gofyn i'r iddyn nhw cerdded o amgylch, felly mae yna rhyw falle newid yn mynd i fod yn y drefn yma'n hyn. Falle, yn gyntaf hyn o bryd, mae 2-2-1-8. Philbins Rocketman, dyfechnogaeth Gareth Roberts. Yn ail, mae 2-2-8, Cadlan Valley Jackpot. Ac yna greigiau Wolf Whistle yn drydydd, yn eiddo i Lee John Owen. Ac gyda beirniadu y dosbarthiadau ifanc yma, mae'n siŵr bod ti ffili help y meddwl am y dyfodol a falle edrych ar beth gall fod. Ond pa mor bwysig yw i feirniadu beth sy'n o dy flaen di? Mae yna ddadl o weithiau. Mae o'n cydbwysedd rhwng yr neu lle ydych chi'n beirniadu beth sydd o flaen chi heddiw, neu ydych chi'n beirniadu potensial. O, wy'n credu bod yna newidiaeth wedi bod. Oes, yn gyntaf mae 2-2-8, sef Cadlan Valley Jackpot wedi dod i'r brig, yr un oedd yn drydydd wedi dod fyny'n ail, sef Greigiau Wolf Whistle, ac Philbins Rocketman o'r gyntaf yn anffodus ei lawr i'r drydydd safle. Beth wyt ti'n credu felly sydd wedi mynd â Cadlan Valley Jackpot i'r safle cynta hyd yn hyn? Dwi'n meddwl, yn sefyll yma, chwarae teg iddo fo, yn edrych bod ag i bwysedd yna. Ac Vicky Stevens yn amlwg wedi gweld rhywbeth yno fo, yn hoff iawn ohono fo. Mae hi'n magu adran by i hun ac yn hoff iawn o dipyn o asgwrn. Wel ie, Brydfa Annandale wedi magu lot o Sioe Hunter Ponies a felly ac angen chydig bach mwy o asgwrn ar rheini sydd rhaid. Mae'r hosglymau yn y golwg ac a fydd yr het yn cael ei ddiosg i sicrhau. Mae Cadlan Valley Jackpot fydd yn hawlio'r wobr gynta. Ac i ni wedi gweld y newidiadau yma yn ystod y bore sydd yn dangos pa mor bwysig yw i bido ymlacio nes yr eiliad ola. Wel, dwi'n meddwl bod y penderfyniad wedi cael ei wneud achos bod yr noddwyr wedi camu allan ac dyna ni ar beirniad a'r hosglwm, felly dwi'n meddwl dyna'r penderfyniad terfynol.
It's a pleasure to welcome Angela and Richard to the ring from HSBC to present. Ydy, mae'n swyddogol. Cadlan Valley Jackpot sydd yn mynd ar wobr gynta i'r Ebolion, yr adran B a'r Merlod Cymreig. So we have results in the first class of the afternoon in the Welsh Ponies section B. Llongyfarchiadau mawr i Enillydd. Many congratulations to the winner of this class, and that's number 2208. H.S. Davis and Brwta with Cadlan Valley Jackpot. Mae'r ail safle heddiw yn mynd i rif 2-2-1-5. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn I ti, Libby. Many congratulations. The third generation of Cadlan Valley breeders now, making it another successful winter fair. I believe Mum's in the next class as well, is she? The class after, yeah, so with the yearling colt, yeah. Well, it's been a good start. Do you think Mum will be a bit nervous now having to follow this? Maybe the pressure's on her a little bit. I don't know, but Mum's quite laid back, so we'll see. The pressure might be on if she's successful and you're both in the championship. Head to head then. Your grandparents watching at home, or have they made it up here? No, they're watching from home, yeah, so. Well, I think they'll be very, very proud of the both of you. Mum, next to come, llongyfarchiadau mawr iawn I chi, a pob lwc yn y pencampwriaeth. Well, thank you. Dyma ni felly, chwch cyflwyniad i Enillydd. Mae'r carne'n codi a buddigoliaeth ath I Cadlan Valley Jackpot, yr ebol buddigol. Libby Grota wedi rhoi o'i gorau yn dangos, a Davis a Grota yn berchnogion balch iawn. Lead on